Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq, kuirlaf mirkhav nae meuqkaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf mirkhav nae meuqkaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 9 yawnyir 51 nae 56 keuvni, Yeqsur aqyawf-anr mq khoertav bi tiqdav ler-eu aryamq paelar ngae, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-euq mae. Saqmaqliqdaeq meuq-anr jav-eu pu tiq pu-anr aqyawf-euq gharduq lavsav taqler laer, Yeqsur aqyawf-euq kuirlaf deuq-anr khaerhaw, aqyawfmaf aqyawf-euq maeqhu nae bi le-euq mae. Yeqsur khoerlof-aer Yeqlursaqlaeq meuq-anr leluf-eu mirnae, puzaq deuq aqyawf-anr maqhageuf-a. Khoerlof-aer ghae-eu gar, Yaqkov hawr-eu Yorhaq yamawr ngae, Sanqpaq-or, mqtav-anr nae miqdzaq bi gale haw, aqyawfmaf-anr bipuiv saef jir ni ngaq-anr bimr ma lor laer narhaq-euq mae. Yeqsur nanrghof ghof-awr hawr, aqyawfmaf-anr daeq-euq mae. Heu-aq, jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav-awq. May the words of the gospel wipe away our sins. Tsawrhaq tiqpoeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr nae, nuima nyir nuima cawv deuq saflar deuq, aqma Maqliya nae shar caw naeq-eu guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan nga taq laer ngeur nar, aqdui ha 2025 gaqla bala ghoesiq siq-eu aqnan nansaq nan jir-eu ngeur le. Teumirnae aqdui lawr, heu gaqla bala ghoesiq siq lafkhoer aqdui-aq nae za-euq guiqlanq yawdzanr Miqyaer-anr guiqlanq khof paq-aer tsaq-eu mae. Khoer durni-euq aqdui ha-anr lawrlaf ngaeqghae danr teq naeqlaf-eu, lawrcaw caw byav naeqlaf-eu lawr, aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf mr jir ni aqdui ha guiqlanq khof le laer dawq nae maeq-aer gaqnya nga laer-aq, aqyawfmaf gharduq noeqmawr hawr nae aqdui-aq guiqlanq sharkeuv naeq lafkhoer lawr, aqdui ha-anr yawmuiq yawdzaq jeq guiqlanq yawdzanr mrnaeq sharnaeq laf-eu baqdanae, nuima yawmuiq-eu Miqyaer aqyawfmaf-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf laer jir ni, aqdui-aq guiqlanq sharnaeq paq-aer yawma tsaq-eu arnan tiqnan jir ni-euq ngeur le. Iqnan aqdui aqma saqsaqnaq Kaqtawrliqkaf-euq uqduq tanq guiqlanq shar-eu tiq khof lafkhoer 20 khof jawr, jawrnan dzeur nyiq nan ngae nan. Aernae iqnan aqdui-aq yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga taq laer ngeur nar, kuirlaf lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 9 yawnyir 51 nae 56 keuvni guiqghae-euq jeq ma. Aernae iqnan aqdui-aq nae kuirlaf lurkaf guirdeuv yawhuiq 9 yawnyir 51 nae 56 keuvni guiqghae-euq garkawv heu gar heu-aq, kuirlaf Maqtaer-euq, kuirlaf Maqkov, kuirlaf Yorhaq, aqyawf ha-euq pardmq lafkhoer maqya mawr-eu, kuirlaf lurkaf-euq pardmq lafkhoer taef aqdui-aq yawtsov tsov laer yawdov dov laer aqdui-aq yamawr-eu garkawv pyeuf-eu jir ni yasiq nya-eu le. Aqjeq garkawv nga, Yeqsur Kiristu Yeqlursaqlaeq meuq-anr ledav laer ghae nae lawr, Saqmaqliya mirkhanq-anr cancaev ghae-eu garkawv pyeuf le. Lawr laq, mirkhanq-eu jeq Saqmaqliya mirkhanq-anr cancaev ghae-eu garkawv pyeuf le. Aernar nymq-mr aqdui ghaq garkawv heu shar sawr hawsher. Heugar danqbae aqjeq boftaq nga laer ngeur nar, Yeqsur aqyawf-anr mq khoertav bi ciqdav ler-eu aryamq paelar ngae, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-euq mae laer-eu aertaq-euq mae. Lawr laq, mq khoertav bi ciqdav ler taq aryamq laer-eu aer-eu teugar teu aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu-anr aqcawq nyaef hawr nae khaeqkhav-euq hawr nae darkawv lafyaq laftav tafsaef-eu aryamq paelar-euq gar aermawf-eu jeq pyeuf le. Lawr laq, aermawf-eu jeq pyeuf le. Aernae-euq nyataf tiqdawq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr mq khoertav bi ciqdav ler taq aryamq keuvlar mirnae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ledav laer aqjeq coeq laf-awq. Yeqsur Kiristu mq khoertav bi ciqdav ler taq aqgar jawr khawf ni maqciqdav nya lor. Miqyaer-aq yawqjeq awqnav nya, yawqjeq awqnav mrnya-eu, aqmyan khawf ni aqgar jawr khawf ni-eu, Yeqsur Kiristu-anr mq khoertav maqciqdav le nya lor laer ngeur nar, ciqdav le nya le. Aerkhawf, Yeqsur Kiristu aqyawf-aq, tov lof yaeqbawq aer-euq oetaq-euq tsawrhaq maqngeur. Miqyaer nae-euq bi oe-euq ghaq pyeuf gha laer-euq bisiq bimawr lar-eu gharduq, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr yale davni, aqjeq janr mirnae la lawr, Miqyaer nae tser mr-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-euq prophet yawhuiq smr ghaq, yawnyir 12 ghaq, dawqtawv dawqlawr 15 ghaq jawr-eu prophet tiq ghaq-ir, aqdui ghaq lawr, Yeqlursaqlaeq meuqdzer meuqdawq, Yeqlursaqlaeq meuqdzer meuqdawq meuq-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-eu lafnyir paw bisaef-euq laer aqdui ghaq maqjav. Aernaeq-euq heu lawr, Miqyaer nae bi oe-euq tsawrhaq nga laer yawduq bawle laer ngeur nar, Yeqlursaqlaeq meuq-eu lafkhoer taef-aer yabi saef-eu garkawv lawr, laf yabi saef-eu garkawv, prophet deuq-eu pardmq lafkhoer aqdui ghaq boftaq-euq myavni, khoer durni, lawr laf prophet 15 ghaq khoerdeuq jir ni, Miqyaer nae bikur-euq mirnae, aqyawf-aq Yeqlursaqlaeq-eu meuq-eu lafnyir paw dzer saef gar maqya taf ni, Yeqlursaqlaeq meuq-eu lafkhoer bisaef-eu garkawv aqdui ghaq-anr bisiq lar le. Khoer durni Yeqsur Kariqsuq jir ni, Miqyaer nae pyaeqle-eu ghaq pyeufle laer mrmawr sharmawr-eu gharduq, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr tedav aernae heugawr binyaef-aer nae, heugawr bikhaeq bikhav-anr nae, aqnan nan saq darkawq lafyaq laftav bi tafsaef-euq le. Teu aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, Yeqsur Kariqsuq-anr Yurdav zanrmaeq-eu aqyuif aqtsu deuq-aq, Meqsirya maqnga, Miqyaer jawrgar nae oe maqnga, Miqyaer zaqmar maqngeur-a laer, aqyawf-anr ja gu ja doe-eu nmr, aqyawf-anr daq lavga-eu nmr, aqyawf-anr lavshaf-eu nmr, aqcawq lawr, tsawrhaq armaf deuq Yeqsur Kariqsuq-anr nuijan maqjav paq-aer, aqyawf haq nyaef doer aer doer mr doer shar doer luf-eu nmr. Aerkhawf ni, Yeqsur Kariqsuq aqyawf aqjeq aer nga, ngar-aq ngeur le, ngar heujeq le heujeq le laer aerpaq-aer tsaq nae jawr-aq Yeqsur Kariqsuq maqaer-euq maqngeur aer ma. Aqyawf-aq Miqyaer nae pyaeqle ghaq le, aernaeq-euq Miqyaer zaqmar le laer jir ni, aerpaq-aer tsaq-eu gar aqyawf aer ma. Aerkhawf ni-eu, yawqjawr navluf tuvlof aer aer maqtsanq-a. Tuvlof aer aer maqtsanq ngaq ler-aq, Yeqsur Kariqsuq nae mr-euq shar-euq deugar teu-aq, Yeqsur Kariqsuq aqyawf Miqyaer nae pyaeqle-eu ghaq-a, Miqyaer-euq zaqmar laer aqda mrmawr sharmawr-eu jeq pyeuf le. Teumirnae nymq-mr Yeqlursaqlaeq-anr le dav-anr nae aqyawf ghaq binyaef bikhaeq bikhav-eu garkawv deugar teu-aq, aqjeq aermawf nga, Yeqsur Kariqsuq ngar-aq Miqyaer nae pyaeqle ghaq le, Miqyaer-euq zaqmar le, kakhof yawsanr le laer aqyawf dawq nae maqaer ni, aqyawf-euq daefjeq daefkawv nae mrmawr sharmawr-euq dawq pyeuf-eu nmr, mrmawr sharmawr-euq dawq pyeuf-eu nmr lawr. Aernae nyiq kawv tiqkawv aqjeq nga laer ngeur nar, Yeqsur Kariqsuq aqyawf ha lawr, Yeqsur Kariqsuq aqyawf ha Yeqlursaqlaeq-anr le dav-eu mirnae lawr, Saqmaqliya meuqzaq khoerdeuq Yeqsur Kariqsuq-anr maqhageuf-eu laer nga, aqjeq coeq la laer-euq aqdui ghaq maqsiq nya taef-aq maqsiq nya ya. Aerkhawf ni-euq yawmuiq par ur geuf taq lawr laq. Aqjeq janr mirnae-euq Saqmaqliya tsawrhaq heudeuq Yeqsur Kariqsuq khoer-eu jeq Yeqlursaqlaeq-anr le dav mirnae aqyawf-anr maqhageuf mawf nga laer ngeur nar, aqyawf ha gharduq yawrma-euq nuima nar paq-aer ghae-eu, yawrma-euq nuima paer paq-aer ghae-eu lawr laq, maqngaer ler coer-eu, khoernae aqyawf ha-euq aqpiq aqbawr deuq, aqpoeq aqpiq deuq-eu sarkaq ngae pyeuf-eu ya-eu garkawv maqngaer ler coer-eu, nuima yawr nar paq-aer ghae-eu jeq jav-eu mirnae mae. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq lawr, aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni Saqmaqliya tsawrhaq heu daq aqdir dirma lawnmr aqyawfmaf khoernae bar ardanq bae nae-aq, aqyawfmaf jir ni Yurdav tsawrjeuq le, aqyawfmaf jir ni Yurdav zanr tawq-eu tsawrhaq le. Aerkhawf ni, aqdui ha mirkhanq jav-ir nae, mirkhanq pav-ir nae lawr laq, aqjeq laftav caev jawr deuq jawr, daqo caev jawr deuq jawr laer-eu, haeq lof pyaeq-ir nae jawr deuq jawr, laftav caev-anr jawr yaf-euq deuq-aq lawr laq, laftav caev-anr jawr yaf-euq deuq-aq, aqjeq nga laer ngeur nar, myanrlar shaw-euq mirnae, aqyawfmaf-anr prophet deuq jir oe-aer-euq maeq-eu sawr-eu jeq maqjav-euq mirnae, aqyawf ha-euq lawr laq, tsuif danq-anr jir ngaq aqjeq aermawf nga. Aqcawq tsawrjeuq naeq jir ni aqyawfmaf oermr bar dzaq, aqcawq tsawrjeuq jir ni sheuqdanq dzaq sheuqdanq dzaq-aer aqyawfmaf tov daef mirnae, aqnan nan saq aqyawf ha-euq tsuif lawr laq, aqdui-aq danq-anr jir le. Aernae tov danq-anr jir nae lawr laq, aqyawf ha-euq Yurdav zanr zanrkhof jir ni tawqluiv nya deuq tawqluiv nya, maqtawqluiv nya deuq maqtawqluiv nya laer ghae ghae-euq, aqyawf-aq tov lof pyeuf-ir jir taq le, aqbyaer saer laer pyeuf-ir jir taq le. Aernae-euq aqdui ha lawr, daqo caev paw ur-ir-euq Irsaqleqlav tsawrjeuq Yurdav tsawrjeuq-eu deuq nga deuq laer ngeur nar, aqyawfmaf jawrgar lawr laq prophet deuq jir ni jawr-eu mirnae, aqyawfmaf-anr maeq-eu sawr-euq baqdanae teq le-eu laftav caev paw jawr-eu Yurdav tsawrjeuq navmaqtser nmr, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq, Miqyaer-euq zanr sanrkhof-anr aqyawf-anr mrbyan sharbyan nya le. Tov lof mrbyan sharbyan nya ngaq ler-aq, lafov caev jawr-eu Yurdav tsawrjeuq-eu deuq jir ni tiqghaq-anr nae tiqghaq maqtsaq ler, tiqghaq-anr nae tiqghaq maqdzoer ler, tiqghaq-anr nae tiqghaq kawv pyav, tiqghaq-anr nae tiqghaq aqdui ha lawr laq lavbanq-eu jeq mrmr-aer-euq aqnan nan saq jeq ghae taq-a. Maqgm mirnae aqcawq oe-ir nae aqyawfmaf-anr beuvle nae jawr bi beuv dzaq ghae nmr. Bi beuv dzaq-anr nae aqyawfmaf Baebilon mirkhanq-anr bi yur kur ghae nmr. Nar Baebilon mirkhanq bi kur ghae-ir nae jawr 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 nae ghawqmya khof jawrghaq-anr nae hawr aqnan nan saq lawrlaq, aqyawfmaf mirkhanq-anr oflar-eu garkawv aqyawf ha za-euq nmr. Paqshaeq sanqpaq Cyrus aqyawf ha sanqpaq pyeuflar nae jawr tiqjawr, aqcawq mirkhanq nae nyaef lef-euq tsawrhaq deuq-anr, aqyawfmaf-euq aqpoeq aqpiq deuq-eu mirkhanq-anr, aqpoeq aqbawr deuq mirkhanq-anr of-ir maqnar bi of-ir ma laer nae, arkawq bifnaeq-aer nae aqyawf ha bi ghofler-euq nmr. Khoer nae jawr tiqjawr, Yurdav tsawrjeuq heudeuq jir ni oflar ni, oflar nae, aqmyan khawf nae aqyawfmaf oflar nae jawr-aq, Yeqlursaqlaeq, Saqlaqmanq sanqpaq nae tsov Yeqlursaqlaeq uqduq tanqnymr gar khoer-aq bi dae pyav jir. Aernar aqyawfmaf guiqlanq shar deuq maqjav. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr jir ni nymrkhanq jir ni maqjav ni ghae mirnae, aqjeq janr ngaq-ar, aqyawfmaf Miqyaer-euq mirkhanq Yeqlursaqlaeq uqduq tanqnymr nymrma tsov ma laer-euq aqyawfmaf aryar shar-euq nmr. Khoerlof aryar shar nae jawr tiqjawr, aqzoeqba khoerpaw laftav caev-aer jawr-eu Yurdav tsawrjeuq ma laer-euq aer-eu khawf ni, aqyawf ha-euq tsawrjeuq tsawrca-euq yanrsanrkhof khawf ni yawqpar maqga ghae. Aernaeq-euq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq khawf ni yawqpar maqcaw te ni, aqyawf ha zanrdov-ir taq-euq deuq, zanrdanq-eu jeq tsuifdanq-ir taq-euq deuq aqyawfmaf jaer jeq-aer nga laer, ngamaf jir ni Yurdav tsawrjeuq ma. Nymq-mr nawmaf uqduq tanqnymr tsovle ler mirnae, ngamaf jir ni tsovcaw ma, ngamaf jir ni-euq pyurdaq dawv-ur ma laer aqyawfmaf jawrgar aer ler-euq nmr. Khoer nae jawr tiqjawr aqjeq ghae laf, lawrlaq daqov caev-aer jawr-eu Yurdav khoerdeuq-aq aernaeq nga, nawmaf tsawrjeuq maqpar shawr mae, nawmaf tsawrkeuq pyeuf-ir shawr-aq laer-euq aernaeq-euq khoertaef maqngeur ni, nawmaf jeq-a, aqmyan khawf ni-euq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq jir ni maqcaw tae-euq tsawrhaq teumirnae nawmaf Yurdav tsawrhaq maqpar ngeur mae laer aqyawfmaf tov nuidzae-euq nar teumirnae, nawmaf oe nae cawjaw le jir ni ngamaf maqngeur, pyurdaq ur jir ni ngamaf maqngeur laer-euq, ngamaf taef ngamaf tsovle, ngamaf taef ngamaf ghaqshar ma laer aqyawf-aq tov lof-aer naeq le. Khoergar nae taf nar, aqyawfmaf-anr aqjeq jir aqjeq janr ngaq laer ngeur nar, Yurdav tsawrhaq maqpar ngeur-euq laer zirzir caev naeq gar dur-euq nmr. Teumirnae aqyawfmaf aqjeq ghae la laer ngeur nar, yawqjawr navluf Yeqlursaqlaeq-anr dawq teu dawq gaq lar nar aqyawfmaf gharduq-aq, aqyawfmaf-anr ur laer-euq lawrlaq khoer nae ba, lawr nuima lavnar taq-euq gar khoer bi noeq dovlar-euq jeq pyeuf-eu nmr. Teumirnae Yeqsur Kariqtuq Yeqlursaqlaeq-anr ledav-eu laer-eu aernae jawr tiqjawr, lawrlaq Saqmaqliyav mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq aqyawf-anr laf maqda aer-eu-aq, khoer nae ba aqyawf ha-anr kuiq tiq mawr mawrtawq ni tov lof zir caev naeqlaf, tov lof caev caev naeqlaf, tov lof nyaef naeq tmr naeqlaf laer, khoergawr noeq dovlar noeq dovlar, gawr noeq mawrlar noeq mawrlar-euq aqyawfmaf nuima paer nar, lawrlaq aernaeq maqtsaq ler-eu nmr. Aqdui dirma nawq-anr tiqpaeq tiq ur tiq ur caev yaq nga laer-aq, jawrjawr jawr nar-aq tov lof ghae baqdanae, aqyawf ha aqjeq ghae taq laer ngeur nar, tiq ghaq nae tiq ghaq maqpar tafler maqpar tsaqler ni pyeuf-ir-eu jeq pyeuf-ir. Arlawq naqdui gar deuq, teumirnae Yeqsur Kariqtuq-anr aqjeq teumirnae maqhageuf nga laer ngeur nar, teumirnae maqhageuf-eu jeq pyeuf-ir. Aernar, Saqmaqliyav tsawrhaq deuq tov lof janrlar-euq mirnae, aqjeq ghae nga, Yeqsur-euq kuir lafcaer nyiq ghaq lafkhoer nae nyiq maernmr pyeuf-eu Yaqkov laer Yorhaq laer aqjeq aer-euq nga. Yeqsur jawrgar ler nae, Sanqpaq-or, nawr heudeuq tov lof-aer laf mirnae, mq khoertav-anr nae miqdzaq bi ga ka le paq-aer aer-awr nae, bi puiv dzaq jir-eu, bi puiv dzaq jir ghawqmya lo laer, aqyawf ha le nae heulof narhaq ler-euq le. Heugar heu-aq, Yeqsur aqdui ha sharnoeq nar nmr, Yeqsur Kariqtuq tov janr mirnae, yaeqbawq-eu janr mirnae, tov lof janr-aq tsaq nya bi janr-awq laer-euq aqdui-aq noeqlar paq ghae-a. Tov durni Yaqkov Yorhaq jir ni, aqyawfmaf saqlaq-anr teunav ni yawzeu maqbaw ni-euq tov lof janrnaeq laf nga laer, teumirnae tov janr-aq tsaq mae laer nae, aqyawf ha jir ni tov noeq-euq nmr. Aerkhawf ni, Yeqsur Kariqtuq nuinoeq-aq tov lof maqngeur. Aqjeq teumirnae nga, Yeqsur Kariqtuq aqyawf ha Miqyaer pyeuf-eu baqdanae tov lof-euq aqcawq-anr yawdoer janr laer maqjav lawrlaq. Maqjav-eu uqtaf aqjeq janr nga, heughawr laer nanrkhof ghawr-awr nae, Yaqkov laer Yorhaq nya-anr daeq-ir nae, aqyawf ha nyaetaf tiq pu-anr candov-euq garkawv aqdui-aq yagaq le. Heugar heu-aq iqnan aqdui-aq yashar sawr-eu jeq le. Aqjeq teumirnae nga, Yaqkov laer Yorhaq Yeqsur Kariqtuq naeq-aer jawrtaf laf-eu smrkhof byanlar ma. Tsawrhaq taev jawrtaf-anr nae nuima maqtaf, tsawrhaq taev jawrtaf-anr nae Yeqsur Kariqtuq-euq zanrdawq khofdawq aqyawfmaf nuima lafkhoer maqkuir ler ngaq siq, maqur ler ngaq siq, maqgawf ler ngaq siq laer aqdui-aq bimawr lar-eu jeq pyeuf-eu le. Heugar heu-aq aqjox dur-eu nga laer ngeur nar, dzeur yaf jawr nan ngae nan aqdui-aq car miq gui nae jawr lawr. Aqjeq nga, smrmuiq smr smrmuiq smrbaw gar heu-aq aqdui-aq nernav nav taq-euq paerkhanq dm taq-anr nae, boyaq ni-euq muiqluiv ni-euq shuif poq ni-euq dm taq-anr nae jawr-eu garkawv aqdui-aq yagaq le. Nernav nav taq aer-eu paerkhanq heugar khoer-aq aqjeq aermawf nga, Miqyaer-euq lawrlaq, Miqyaer-euq zaq laer-euq aermawf nmr, Miqyaer nae taf-eu tsawrhaq laer. Aerkhawf ni-eu dm taq paerkhanq nmr Miqyaer nae taf-eu tsawrhaq laer-euq aqyawf-aq tov lof bimawr lar nga laer-aq, nuima khoer-aq tiqpawf-ir Miqyaer nae taf-eu nuima maqjav. Teumirnae nga, Laqzaqlur navni shaqluf gar tsawrjawr naeq-eu bidzaq-eu laer naeq ghae naeq laer noeq maqdov lar, mawr-awq maqhaw mawrnya, gar-awq maqgaq navni teunavni lawrlaf, myavni daef-ir taq, naqbawr coeq-ir taq, nuima khavduq ni pyeuf-ir taq-euq gar teu arlaq, paerkhanq nmr Miqyaer-euq zaqma laer bisiq lar-eu aqdui aqdui taq ngaq ler-aq, nuima teu gar teu-aq, Miqyaer-euq zaq maqngeur ni pyeuf-ir taq-euq jeq nmr. Khoer durni lawrlaf, kuirlaf yakawr-eu laer yawqha yawnyaf jir ni, Yeqsur Kiristu maeqnan cawqtae-eu aqyawf kuirlaf ma laer aer ngaq ler-aq, cawqtae maqnav cawqtae taef-a. Nuima lafkhoer Yeqsur Kiristu-euq nuinoeq nuidur, Yeqsur Kiristu-euq mrjeq sharkawv, Yeqsur Kiristu-euq ghawqshaq gaq jeq garkawv aqcuir taef khawf maqur ler taq mirnae, tov lof janlar-euq deuq gar teu nuima paerlar nae, aqyawfmaf-anr yawdoer mrkhof ni laer noeq-eu deuq gar teu-aq, tsawrhaqzaq nuinoeq pyeuf nga. Teumirnae Yaqkawv nae Yorhaq Yeqsur-euq maeqnan cawqtae luf-eu aqyawf kuirlaf ma laer aer ngaq ler-aq, iqnan keuvni tsawrhaq-euq nuinoeq nuikhanr nuima heugar-aer maqjir ngaq siq laer aqdui aqli bawlar le. Aqdui haqlor ircuf shawr nae khofbyan lar ma. Aqdui saqkaqmaer duidui-eu yurdzaq-eu armyav khofbyan lar ma. Aqdui yurdzaq mirnae, ngar beu Kiristu jan zaq-anr ma-iq laer aqdui haq lawr-aer aer nga ngeur ma. Kiristu jan zaq-anr ma. Aerkhawf ni-eu armyanr daef pi nae maqdaef nya. Aqdui haq dawq nae daef ngaeq-ir nae maqjir-a. Yadaef caw yamr caw nuima jir ni aqdui haq yapi-eu jeq pyeuflar. Teumirnae aqdui ircuf shawr nae khofbyan lar ma laer, zaqlanr deuq armyav khofbyan lar ma laer lawrlaf, yawqjawr nawq guiqlanq sharler ma laer maqsiq-aer aer-eu deuq gar teu aqdui haq zaqlanr nga laer mrmawr-aq ngeur nga. Aerkhawf ni-eu laftav pawdzer tsawrhaq bi haw mawr-eu gharduq, bi haw muiq gharduq, bi noeq muiq gharduq aqdui haq mr shar taef maqsiq. Nuima lafkhoer aqdir dirma-aer maqjav mrtaq-euq siq haeq-eu gar heu-aq, aqdui haq gharduq ghawqshaq shaq ghae-eu teumirnae, aqdui haq lawrlaf zaqlanr pyeuflar ma, Kiristu zaqlanr ma laer haqmae dawq nae daef maqngeur. Aqdui haq lawrlaf daefjeq daefkawv mrjeq sharkawv nuima nae jir ni aqdui haq pi-awr nae, ghawqshaq gaq paq-aer ghae jeq ghawqshaq gaq, noeqtsaq nya paq-aer ghae jeq aqdui haq noeqtsaq naeq nya, or dzeur paq-aer ghae jeq aqdui haq or dzeur nya-eu tsawrhaq pyeuf paq-aer guiqlanq shargeuf kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-eu yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, mrdav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, myawqdzaq shirdzaq-eu jeq, ircuf bidzaq dzaq laer guir shaqzanq yawqjeq-awq navluf nae bidzeur naeq-awr. Aqmeq.